Kapitang Enteng! Ay, bakit kan talaga, Marituyang? Apay asyak laeng ay tibagaam iti kasta maribanang agpapada tayo laeng met ababaketan. Ay, didak maniramraman dita. Bakit kan akitaan ngamda kami kan ni Marikwanang. Marikwanang, madlaw mo dagiti nagadunga uban ni Marituyang. Wan mat nga agpaisaw, Marituyang. Apay, di mo aya makita dagita nagadunga uban mo. Agparparangdan, oh. Ay, Marikwanang, adda ka di makita mga uban ko. Awan, Mare. Siyak ngay. Adda ka di makita mga uban ko. Ay, awan mo't, Marikwanang. Nangisit latta ti buok ta. Adda amuyaw ang mabalin atang danak amangikat ka dagito'y uban ka kukumaray. Sino ngay matimayat anaanos amang parot kadagita uban mo katnaga daw? Nutang danam iti binteng, ay awan ti matang danam, Maray. Agkita ka? Nagado ti awan trabaho na dito'y kabildakan. Uy, awan dagiti kukumaray. Nagado ka na ti uban ka. Kitpod no ba nga daw? Bakit ka nga may tuyang? Saan mo na may lamang payday ta? Siyaklaang ay ti ado ti uban na. Uray matsika. Nagado ti uban mo. Aya, Agsarming ka ngamin ay wala niya. Napangay tala nga nadlaw ka. Adugaya may ngagpaiso ti ubang ka. Ay nabadong lakay kamutan. Di mon mailamang ti pudno nga edad mo. Agit ka kamangaraw iti ubang ka. Diya makita. Ay unay mo ti sadot mo tuyang. Mangkita ak nga rood iti matangdanak nga agikat ka dagito'y uban ka. Ay kat iraman mo matin dagito'y ubang ka. Sino nga taaya ti mabalin ko atang danak? Nagrigat ti tambay kagawan. Mapay pagtrabaho may. Nagado dita ang mabalin na pagtrabahuan. Sa dino ngay. Kaya't mo ti agtrabaho. Kuwi na. Noadaan mo yung ang mabalin na pagtrabahuan. Ni Marituyang, agbirbirok iti tangdanan na. Nga natuyang. Wan, ingkay di balay da. Taikan na ka iti trabaho. Ay alaman garot kagawan. Ay ayos. Adan tong trabaho. Nanatuyang! Woo! Adda ka! Adda ka? Ay, una na. Nadamag ko nga may nagbirbirok kay kano'y titangdanan niyaw. Ay kano kayat mo ti matangdanan na? Ay, una. Apay niya ipatrabaho, nanatuyang. Ay na. Nalakalaang ti ipatrabaho kun ka. Mala, umunod ka. Itrabaho, agikat ka iti uban may kindi tatam abatong. Day talaterami, day. Day talaang. Manusweldo ngay. Ay kat nasurok a kwarta. Mayat day ta. Ita, agpili ka. Asino kada kami kini tatam abadong ti unaam nga ikaten ti uban na. Agpada kay mga duuban na. Unahin na kaon. Narigat nga ikaten ti uban ni tatam abadong. Taababa ti buok na. Ay di mo diktaran tuyang. Bayam, agpilay. No sino ka na ti unahin na. Siyak ti umuna abadong. Sige, sika man lang ti una ko nanatuyang. Nalakla ka nga ikatem ti uban ko. Taatidog day ti buok ko. Kusek, agapot kay tagong map. Tasan agulgulgulan ni Nana Matuyang tibo na. Agat lana na bunglaw. Ha? Agtala ka man dita si kabadaw. Ay, nanglig mo, tinyara sa aska. Nangag ko nagpigsan tupay. Malausay, rogya mong tagikat iti uban ka. Ayan na kaya, hindi dagiti tanawd. Nay, apay adamagam kanyak ngay. Wala ta, awan ba't makita? Ay naku, agtrab-trabaho da Di na magpakpakita kanya ka. Kasapulan nga agronda da. Ayan ngamin, ayan ni Kwarog. Napan nga rod nagarang. Aram lang nga aram. Ang di mo't lang makaasawan. Ada tulat ta. Nagtarakid di ka anak. Imposible asaan ang makaasawa.
Ayan nyo kano at anod. Sino timang damdamag kagawad? Ni Kapitan, damdamagan na kada kami akakagawad, no sa dino ti ayan nyaw. Nagtrabaho ah. Kadagitingay kakadwa matanod. Ni Chip Kwarog, napanagaram. Nagititad duma, napandama nagtrabaho. Kat asinon ti agrunda. Awanin na. Nilaangan kapitan, ano kayat na? Ay, una yan tamas kay kayat yu ti agtrabaho ngam ti agrunda di ti barangay. Oh, nagbasit yung honoraryo. Apay, mano ayat itad da marito yang kan kabadong atangdan mo no agparot ka iti uban da. Una niya. Diyak pa'y nadamag dahi tangag paisaw. Nataba daw. Sakbayaro diyak ta jikat iti uban mau. Dadamagag. Anya day ta? Manungit iswildo. Day, apay siyak ti pagdamagam ngay. Na, Ni nanamatuyang ah. iso timang paswildo kanya. Why? Tayo ti ada kwarta na. Nagmayatan no kas natataba daw. Iso nga kakan, iti ubang kao. Darasan, tarik. Ay na, nagkatay. Sa bagay, bilangag na manutin na ikat kong auban niyaw. Kanina manumay, kanina natuyang. Bilbilangan? Siyempre, idulin ko ti mailistak ang mabilang kong auban niyaw. Apay nga insardeng mo tinagparot iti uban ka. Maulawak iti angot ti bukyaw na natuyang. Apay ang maulaw ka. Pudno ti ko na ni tataba daw. Akasla na bunlog anyog ti angot ti buok mau. Agtal na ka man mo. Aramidom ki di ti trabaho. Ay wan, manungay ti sweldo. Agtrabaho ka pa, sakbay apagsaritaan taday ta swildom. May gusto dagiti ubam mon. Kaano da ngay asweldoan? Nagadukat adamdamagan mo na eh. Agparot ka kiday, tapno maibusan dagiti uban ko. Marito yan, awan mat apulos uban mo. Imubingak ka day maray. Ay, wan, Mare. Puro nangisit day tabuok mo. Awan apulos puraw na. Pimintasak ka di mo laan. Ay, katuan imubeng kan pimintas ka. Nasaya at mga no kasta maray. Saan da kong nga uyawang. Ay, siyak itan ti ag problema. Nagtubon dagito'y uban ko. Ay kat mang tangdan kamot iti mang paraw. Saanon? Niinting tulatan. Tauray saan ko atangdanan. Makita pa ilaang ayan ni Kapitan Aparutan nagitauban mau. Ay, padasen na asaan na makita dagiti uban ko. No di na kayat abalunutan. Ay pamandag iti amin akakaduam atanaw, tagronda kayo inton rabi ay. Ayun kapitan, agronda kami. Apoy, sa dinong kami tinap na pananyam. Napang kami nag-sideline nagtrabaho kumusta mo ti trabaho ngay? Nalpasin na kapitan, ngam awan pa'y muswildo. Saan pa'y mga intad ni nanatuyang? Ni Maritoyang ti nagtrabaho. Uwan kap. Nagikatak iti uban ta, kinitataba daw. Tinangdanandakan mo no? Sampay nga rod. Ang amaw, kadakil ti itangdan kanyak ni nanatuyang. Nagadunga uban, ti pinarot ko. Ipagaman ita mare ko anang, no sino kada kami kani kumpare ngayon time, ti mas naterterakay. Ay, katuan awan dua-dua, asika. Kas makita mo mare. Awanan dagiti babasay, kanda dakil nga uban ka. Nadlaw ko nga rod. Kahit, anya ti panag ko na maray. Mabalin ko nga tan, nalayunan ni Kumari Matuya. Anya, ay nagloko ka, no dahi tati panunot mo. Kunaklaan mo ta. Angaw ko lang, may. Siga, hindi, may. Imubing ka lang, kastan ti damagaw. Di mo matinibagbagakin ni Kumari Matuya nga, maray. Kung tanak kay, numamon na. Hay, di mo padpadasan alukuan ni Marituyang kabadong, ha? Ay, saan? Diyak aramidan day ta, maray. No aramidam day ta. Siyak mismo ti mangidanon kan kuana. Basta tinapadag kanya kita, taraki account. Kan imubeng tilangak, maray. Kapitana, saan ka di ako marim ni nanatuyang?
Wen, apay ay Di mo makikitan. Ada siguro di tabalay da. Nagsubli-subli kay di balay da. Kaslawang mataw. Ay kat tuktukem takas tangamin dayjay amarituyan. No ada ilemlemengan na saan ngagsasao. Uray no apo ka nga apo. Ay, kasta. Kaya't nakadiasawon nga ilam-limangan na, Mike. Awan mo't imbaga kakasta. Adda ko maalag, akwarta. Titangdan ko anang ikatitiuban da ganit tataba daw. Apay, saan nakapay latin ang danan? Sampay magkapitana. Na dayjay ni tatam abadong. Ay, Ingkadamagan kan ko na. ni tataba dong magpaisoday jay na nabanang. Ay, sige. Panawan kay pay. Mandamagan ni tataba daw. Tataba daw! Woo! Apay! Ay, ala ko majitangdan ka nang ikatitiuban nyo kung ninanatuyang. Kunaking kaasan asyak, ipangalamit itangdan mo. Ninana matuyang. Awan mo iji balayaw. Ay, kat biro ka ma. Pangbiro ka ngay. Ay, kat makamu ka mo tina. Parigatin da pay lang matamang singir iti tangdan ka. Ninana matuyang kunak lang aruday. Tawad ti kwarta ka pulaw. Marituyan, apay, sa dino ay tinapnapanam. Adda akla ang di tabalay may maray. Kat no berberukan na ka ni Osep. Taapay ka no? Ay, di mo mat kano intatitangdan na anang parot iti uban nyo kan ni pare badong. Taapay ti ko nam tangdanak dayjay. Ne, ay, saan mo atangdanan? Kat no day tamat titungtungan nyo. Awan ti tungtungan may maray. Adaya. Ay, simot amang nam na majay tao, ititangdan na. Nagparot lang mat iti uban may. Tatangdanan ay ati kasta. Ay na marituyang, noan niya tinagtungtungan nyo, tungpalam Ay na, jak tungpalan day tamaray. Adulamay. Bayam nga agbiro kanya. Na, ay, addaman ng tao, alino ko yo. Ay, kaasiman. Eh, awan titanod ko at takrot. Tandaan day ta. Awang kapitan. Malalaki amin at tanod ka. Kawang mga man. Eh, uwin kung kunam nga makalulwa ka. Ay, mabalid na sa anak pa yung laang nga malalaki ita, kapitan. Anya? Uray tala ko maasa anak ka malalaki. Na. Ay, di kag sangsangit Diyak malapdan sang kapitan. Talagang agsangit ako. Eh, apay ngagsangit ka? Anya kumatsangit mo Basta? Anya, basta. Ibagam no apay ngagsagsangit ka. Ninanatuyang kong tataba daw. Di da mo late. Itatitangdan ko na nagparot iti uban da. Hindi pa binigay. Ilam mga naktupa ninanatuyang. Hey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nakamanin, ano kasta? Anya? Apay nga, 1, 2, 3 da. Alah, paayabak da gijay. Sana mabalay na lukon da ka. Nagtrabaho ka iti nasayaan. Ita, saan da ka atang danan iti pera? Badong, papayabandatan ni Kapitan. Ay, si Katimaban. Anya si ka? Duwata nakasurat dito'y nay. Ay, si Kalangarod Timaban. Apay, di mo mabasa tinagan mo dito'y abay tinagan ka. Naglawagaw, Salvador Caburlisan. Taapay ka no aya. Awan mo't basol ka. Ay, bandakiday. Ayan, ti mangireklamo kada kamay, Kapitan. Awan mo't timakita nga reklamo dito barangay hall. Tuyan. Deta nga reklamo na Sumaning Di ko kano intitangdan na. Isaw, Kapitan? Si kakadita reklamo? Naglawag mo. Saka? Apay, masapol pa nga umay agreklamo dito yung barangay hall. Nagbasitan lang mit abanag, pare. Para lang sa nga pulo a pisos, asaan mi ana itad atangdan na agsangitan. Sa nga pulo a pisos nga ibagbagayo, Mike. Nagadati inikat ko nga uban yaw.
Ay, ipakita man kada kwada, di inikat mo nga uban da. Dagito na eh. Apin na ka doon. Apay, usay, sigurado ka nga uban mi amin dayta. Kawain. Ay, Sus. Nagadua. May sansamot at pagpungananay, di nakaikarga na. Ay, agasang tirigat mo na nangikat kadagita. Kaya jitangdan mo, sa nga 10 pesos laan. Ay. Manungay, titang danmikan ka. Usay. Mala, itad mo to yan. Tapno malpasay. Bilangan tayo no mano a piraso ti inikat na nga uban. Ta, i-times tayo dayta. No, manaw, ti maysa. Tapno rumwar, ti total na. Iti bayadan niyaw. 20 ti maysa na. Ay, sus. Ay, nagnginan nga. 20 times manu amin day tanay. Kit aggastos kayo mat iti dakla. Ay, Diniliyo pa iti pang nangitadyo iti suldo na. Abo yung violation dagita. niya. Ay, jakla ko man nagpapaikat iti uban ko. Binaybay akla ko man apuraw amin ng abuok ko. Kan uray uyawon dahon. Ay na, Marituyang. Di mo sayangan dyan intangdan nyo. Taimubing kayo matkan ni Pari Badong. No addaim pa ay da serbisyo kada kayo, Marituyang. Bayadan nyo nga may tapno saan kayo ang maperwisyo. Ubad lang na jay. Ngamdakal nga isyo dito'y barangay. Ay na, nanatuyang kantatabadong. Uray simple laang abanag, itadyo, tadayta, timay parang. Ala sigay! Didan, tinagipusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TNTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Apay, adan samot ilamlam mangam ka ba dong? Ay, awan. Adayamay. Nay, agore ka, papanangay. Ito'y likod. No may nagdamagan ni Kumari Matuyan. Ibaga, masaan na ka nakita. Ay, kunakon kat nga ilamlam mangam ni kumaray ki. Anay, isumat at talagang day ta sumungad. Mapanan italikudin, malay. Marikuanan, nakita ni Badungkaw. Ay, saan, Maray? Saan mo nakita? Na, kasla maangot ko kat tipayod na dito'y tersinam. Anya apay o jay maangot mo. Payod ti bulog ano ang maray. Iyay, aya. Ikat asidaglaang mat itilog na kan tinuang dito'y tersinak. No kasta, saan mo nakita ni Badungkaw? Kunakmadkan ka adyak nakita. Maray, nakitam ni Badungkaw. Ay saan, Maray? Ay, napanan na ngatan. Nagapuak dita tersena ni Marikuanang. Awan kanumo dita. Apay abirbiro kam, aya. Ay, kat ibaon ko kumaamapan ijay bangkag Maray. Ay, iso nga inlumangan na kan, tamo na nga ibaon mo. Ni Kapitan ngay Maray. Ne, adala ang mat itay anak katugaw dito arubayan me. Agam, awan matan. Napananangatan. Kasanungay, pare. Tuloy ajay plano ta. Kakaiso na nailamanga ako nito yan ka. Nalibasak mat ni Banang. Saan na tamit siguro na makita dito likod ti waiting shed, pare? Una agsyat ta. Irwar ko ti ginatang kong arak. Nakabulsaya, pare. Una. Dua day ta. Adto'y matay dinagas ko ginatang ko apulutan ta, pare. Agsyat ta nga ron.
Kasano nga jay session dainteng inton bigat, kat nabartak may. Nga raw danday. Ay, Day aw, inhilad nan. Sigurado amalam taon no bigat nga agrieng. kita manday ta. Gapaw iti arak, nalipatan ng tinaskan launay nga aramiden yaw. Nga raw danday. Isumot lagaya makelat anagpukaw itay ija arubayan. Tanapan gayam nakiinom. Inayaban sa ngamin ni tata ba daw? Ay, nasaysaya at asaandan nga agkit kita. Tapno saan na mabartag. Nay, di mo makuna day tantay. Imposible adidag kita. Mala, bayan nyo pa ilang niya ang kalamaturaw. Ay, nagrigat ko nga inyawid ni Badong Kumaray. Nakitak nga rod idilimabas kayo dito Tersinak. Kano namin ado kami anay dugmam. Nangalakala ko man iti talay taing guyod-guyod mo latan ni Badong Mau. Dayta ka nga ron maray tawan mo't extra at alimay. Inton maminsan, bantayam to ni Badong Mau tapno saan nakaamalibasan. Pudnot ako na maray. Nagado ama trabaho ije bangkag me. Dayta kidan makin-inom tar aramidin na. Katiso, kat anya ngay ti aramidan ni Badong mo ita. Nakaturog ah. Agriing tulaangan inton mangan. Maribalang, ni Kapitan Ngay, nakasagana ka din. Nakaturog pa ilaang, Mare. Nakaturog pa ilaang. Umay ko kumadagasan, tasisyon mi ita. Ay, di mula ko man ibagbaga dayto iti sa bali, ah. Anya dayta, naginom da ngamin kan ni kumpari na abadong iti kalman. Ano kasta? Nagkuyog da kan ni kabadong. Ay, wen, Mare. Ay, agpadpada kayon ka ni Marito, yang iti problema. Ay, wen nga rod. Basta nga min agkita dagita nga agkumpare, sigurado nga aginumda. Ay, aglibas met nga min ni Inteng. Malaksid iti panangan, isupay day tatimay sa apaglaingan na. Ti aglibas. Badang, Mga anak, ibagat lang. Ano malpas ka mga. ambaw, kamukon. Di mo ni bagapay. Anya ti amaw. Ngayon ton malpasa ka mangan, mapanak iti bangkag. Nasaya at amaw. Sakpay may tiko na. Saan ka manin apo manawa? Wait, sana talaga. Ang mga nagkita kayo manin kini kumparim nga intay. Ay, saan? Di ako naramidan da ita. Talaga sana. Awisin na kalaang nga ginong kayaw. Talaga saan ay? Sana nasayat, impluensya na da ita para inteng. Iso sana nasayat, akad-kadwa. Mabalin ko, ngay tuloy ti pandangan ka. Tuya. Imay nakadinagas itay dito'y balay ni Kumari Kuanan. Apay ka no? Damagang pala ang katno session nyo ita nga aldaw. Anya aya ita? Miyerkules ita. Aldaw ti session nyo. Lunes! Si Kaki di ba? Na. Nalipatan mong daw. Agkabaw kan? Anya alunes. Miyerkules ita anya. Ay lunes ko na. Martes idikalman. Naginom kayo ka ni kumparim abadong. Ayun, malagip ko dita. Dayta ti pagalistuam. Ti aginom. Ay, kasanon ti session nyo. Ay, puspon pa lang. Naulaw ti kapitan. Nakasagana kan ba daw ang amapan ijay bangkag? Itay pay ah. Tay balon mau, insaganam ka day. Ay, nadalito'y bagkaw. Minkan, tapno nasapa ka nga agaway. Mapanakaw. Genuang dagasam dita nakaiwaywayan na. Way, namuktar aramiday. Saan ako nasuruan? Mare, nakitam ka din ni Intay? Saan, Mare? Adalang ijay balay mi itay. Pagamuan nagpukaw mutan. Agpada kayon ka ni Marituyang agberbero kiti asawa na. Ay, suspitsak nga rod ang nagkita naman nga agkumpare. Ay sigurado na ita ah. Ay, pangbiro kak ngay itakan ni Intay.
Naragsak kan sa ita, Maray. Wen amaray, amom no apay. Apay, Naibaon ko maulaangan ni Badong ko ijay bangkag may. nasaya at manlukas ta. Madama siguro itan nga agar aradaw. Ay kat ang mga nunalpas na pa yan, tanay aldawag. Nalaka magayam ama ibaon ni Badong ko maray. Ay, Maray. Nuang matday jay agam umak. Ay, denggek man pa'y maminsan te emak na. Ha? Mabigbig mo? Un maray. Isuma day ta ginwang may. Adamot ijital talon jay nuang. Agar arab iti ruot. Isu day ta ginwang mi maray. Hapay nga nga dita kat intugot ni Badong ka. Imbati na siguraw. Ay, maray. Nakita malimabas dito'y tersinam ni Badong ka. Ang nagpabangkag ay saan, Maray? Diyak nakit-kita. Ay, nukasta. Saan anapan iji bangkag yun ni Badong Mau? Sa dino nga'y manang tinapanan na. Kano may binirok ni Maribanang ni Kapitan. Ang mga no nagkita damanan kan ni Kapitan. Nukasta. Naginumdamanan. Namaysag manan nito yan ko pare. Kunana, mapanak iya bangkag may. Napan. Basta tinasimpot nga asawa. Ibaon nakiday. Di iso, ti mapan, no kaya na. Ay si kapay ti agpaibaon. Saanan pare. Nalpasan, dagiti aldaw, ang nalakanak ang may babaon nito yan ka. Ay nagbalbaliw kan. Ide pare, no maminsan naklangay baon nito yan ka. Mapana ko na dagaws. Ay natulnog ka nga ron ah. Idi dayta. Ang sanita. Ganon namin nanano kung liblibasan pare. Orasak man. Kastak. Wayne, kunak pa'y mata. Hanggang sa bali magayam ti papanak. Ay set lakta pare. Ta naragragsak. Ay, mabanugak amapan mangbirok kin ni Badong kumaray. Oray siyak, Maray. Agsakitan dagito'y sakak amagmag na amang birbirok kan ni Inteng. Iso nga agtugaw talaangang. Ay, nasaysaya at pa'y, Maray. Agpanunot takit day, no kasano ang madisiplinaan taida. Wan, Maray. Rinugya kon ti agpanunot. Rinugya mon maray. Ay, wan, Maray. Ay, kasano nga tayo ang madisiplina at ni Badong kaw. No siyak. Dandani akon makapanunot, Maray. Imbag ka man, maray. Ay, tulungan naktuman mo't ngagpanunot, maray. Wan, Maray. Lepasak pa'y dahito pampanunutak. Agulimak kapay laang dita. Tapno makapag-concentrate ha. Nasaya at agawid kan, kabadong. Ay, medyo nabarte ka kon kay. Medyo pa'y laang dayta, kadandanisan kan ang makapagna. Ay, kayak pa'y mait, maray. Inayadam at ibag na, ta ang mga numay padugmam ka. Ay, maray. Adaman lang damakik. Anya dayta. Diretso ka di dahito adalan, tapno makadano na kanya balay may unaw. Ay, nabartag ka na talaga. Damagig ka, tapno sa anak amapukaw. Aglik ko ka dita. Ay, aglik ka. Ay, wingayam. Alwadam ta ang mga numat nagkadita kalubnakan. Ne, nuang minsa mo yagam umak. Wag, tamabisain. Binaybay ang mutladtan. Di mo pa'y nalagip ngayon wayway. Ay, tilagbain ni uncle mo. Intultulod pa'y dagiti kakadwam atanod dito balay. Unantay, binilin ko dagiti kakadwak atanawd. Dinto pa'y makatakder idintulod dagiti kakadwam atanod. Ay, masurunak at talaga. Bayan niyaw, bagak ni Uncle. Delikado ti aramidon na, kan kababain. Kuna na itay ang nagtaksi ka no. Ha?
Imbes nga intulod dagiti tanod a kakaduam. O, daya mo taksi dito yung kabildatan. Day tangarod kat. Agtag-tagawataw ti panunot na. Ay, madi a talaga kwarog. Day tala agin inom ti araramiden na. Ilibasak man hindi tuyang ka. Ha? Nakatugaw mo di tarubayan, may. Ay, inayadag ti magna. Tanusan na makadlaw. Nay, nakita nak, may. Ang sanmit nga agsasaw. Hey, mayat man. Kasto'y kumakanayan. Nakitak ni Badung Mau, nagpabagatan. Amok, maray. Isumot gayam asaan mo na dinamag kanyak. Nagkuyog damanon kin ni Kapitan. Wen maray. At damot gayam pagsabsabatan dadita. Mapanmanan aginom dagijay. Kat saan kan samat nga gungungutan maray. Saanin maray, tanda na panunot mikin ni Mare Banang. Sigurado asaan da kaming amalibasan. Ay, basta wakta oray nakita nak ni Banang Arimwan. Saan mo na nagtagtagari itay? Kasta, may. Nituyang ko, pare. Ay, saan ka mas daap? Mas dawak pare. Ang baya mo na. Tinapatay, nagkita tamanay. Tuloy ang ligaya, pare. Anya tuloy ang ligaya sa sawang badaw. Tuyang. Nagada ka dito. Imbaglakit saan ka imay ni Banang? Nagkunakan ka. Oray si ada ka mat dito? Tumakder ka dito badaw. Tagawitan. Ay, di na ba't ibabaunan na tuyang? Ay, kaya may babaon. Tumakder ka dito no di mo kaya't nga ibaut-baut ko kan ka ba ito napuskol at kinilas ka. Ay, layat nga agpasukan niya kaon. Asus. Nasakit day tao badaw. Ay, pare, anya timakunam ngay. Anya kumatmako na kilaylayatan na ni Banang iti balod. Awid! Awadan ti ado asao! Ha? Ay, sikati kapitan, pare. Ung tamida. Sana mapalinda ito nga naramidan da ka data. Takto pa'y nintay! Awid ko na! Sumit. Agawit tamit. Magnakan badaw. Unay. Ay, ibaba mo na tayo ilaylayat mo sinilas. Talaga nga ibaut ko kan ka day tao. No saan ka pa'y lamang na. Saan mo nga umay birukan dito tersinak ni Badung mo, maray? Takaluklukat ko pa'y lang dito tersinak. Idi nakita ka limabas nga ukoden na ginuang na. No kasta, napanyaraw di bangkang may. Imbaon mo samag. Ay, kabutang na kun maray. Saan gayam ang maisina kanyak di armas ko para kan kuana? Nadamag ko nga rot, adye kanugayam chinilas mo, ti kabuteng na. Ay, wun maray. Ibaot ko lang kan kuana day di maminsan na. Kitang korepaspasan iti sakit na. Ay, sumat lagayam akabuteng nakan. Si kaman mo, ti ada armas na at chinilas. Ay, tatabadong. Saan mo nga urayan pa iti armas ni Nana Toyang? Agbalbaliw kan. Kat si kamat kapitan, liklikam ti arak, tapakaibabainan, kan pakaisagmakam dayta. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jun Rem. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan. Sa dino ti papanam na natuyang. Mapanak makiapa.
Ha? Apay adamdamagam. Uy, nagsaya ti pa nagdamag ko kan ka. Ang uray naklako silapan mo tay. Ha? No di mo kayat nga oray si kakat apa. Ha? Sumardeng ka nga damag-damag kanya. Uy, dakas ti makiapa-apa na natuyang. Amok apay, masapul nga bagam kanya. Nagadunsa matinti na paapa makarubam. Inapak amin akaruba. Iso ang mapanak dita sa bali apurok. Tapno makiapak dita. Yan, napahamsamot amin na taon na natuyang. Wan, kat oray si ka. Apaat no saan ka ngagsardeng nga damag-damag kanya. Yan, Kwarog, itulod nakman ijay ilay. unan tay, talaga nga agururay ak iti pasahiros ka. Ay kat nasaya at tada. Waraw! Kadwain nakman. Nay, abay tataba daw. Nituyang ka. Nakiapa man ang ditabagatan. Ha? Ay sos, kaano lang idinadamag ko ang nakiapa ni Marituyang. Ita, nakiapa manad. Sana ka mabaling nga ganawa ita tataba daw. Ha? Tay tulod ko ni Auntie Kijay Ilay. Kakaiso na buhay naman o pasahiros ka. Ay, Kwarog, una empay ti mapan aganawa. Anyamot tay. Kakaiso na nga dan pasahiros ka. Umay ka ka din, Kwaraw. Ay na, nagrigat ngamin ang maanawan ni Tuyang ka. Kaslatik ka, kumpit iti kaapa na. Nagkunakan ka nga umay nakanawaan abadong. Ay, di ka lagpain, Tuyang. Tila pakiap-apaan. Apay kumamabainak. Kat talagamot nga wan babain ka. Kasta una, nakipimpinungot ka. Ay nabadaong kasta akong sipod pay. Awanay, ti mabati agagayang mau, Tuyang. Tainapam amin idan. Ay, nakaramutan mo ti Rupa, Kwaraw. Nagsakit nga rin kahil. Kastoy ka tirik na ti makaramutan ti rupa na. Nakiapa ka? Inanawak ni Nana Tuyang ang nakiapa ka dagiti babakit iti abagatan. Nakiapa manay. Unang kahil, katidakas na. Imbis nga iso ti karamutan da, sakmatan ti kinaramutan da. Nairamraman ka pa yun. Sapay nagado ti karamot di ti rupa ka. Kasano ako na makaram ngay. Ay, daytan ti parikot. Ay, awanan ti balasa nga mga yat kanya, gapoy ti karamot ka. Inagasam matla ang jay nakaramutan arupa ni Kwarog. Wala. Ay, nagado siguro tinangkaramot kan kuana. Tanagado mati karamot ijarupa na. Agasam ngamin ti kinalaban ni Marituyang kano. Sa nga pulon sa. Sangapulo. Ay, nagadon. Wala. Ado talaga ti kaapa ni Marituyang. Ay, iso nga ron alikliklikan me kan ni Marikwanang. Tama nga nuuray da kami kat apaan namatan. Ay, di ka makiap-apa ba na? Dakas deka. Nadamag mo anapan nakiapa ni Marito yang ditabagatan, maday. Ay, word mare. Kat no nairaman ni Kwarog ang nakaramutan. Aya, pudno gayam di ibagbagada na iraman ni Kwarog. Word, ay na, makitam lang jarupa na. Ay na, nagadaw ti karamot ni Kwarog. Ay, adaw talaga? Win nga road, agsumbangir a pingping na tinakaramutan. Ay, pudno aya asa nga pulo ababakit din ang karkaramot kenkwana. Word mare, imbag ko no babalasang tinangkaramot. Adda aya nagdumaan ti karamot ti bakit kan balasang. Di Kwarog matla ang amis mo tinangibaga. Ano karamot ti bakit nasaksakit. Ang no karamot kano ti balasang. Saan anasakit? Adaman lang damagat, pare. Ay, anya dayta. Yak mo ngaminan makikita ni Kwaraw dita para daan da. Apay, saan ang nagpaspasada? Mabain arumwar Tamadlaw nga min dagiti piglat ti karamot iti rupa na. Aya, Uray agaram, mabain amapan. basol ni Tuyang ko na ita. Kit no saan ko maanakiapay day. Saan mo't ko maamairaman na makaramutan ni Kwaraw, pare? Iso asika, bagbagam ni Marituyang. Binagbaga akon, pare. Ang di na mula tadagdanggay.
Kaguranan sa amin dagiti karubanan. Ay, siya pa'y kidin ti mababa eh. Ken dumayo pa iti sa bali apuraw, tapno makiapa. Uy nga rin, sa pinagriga mga rin nga nanawain. At jakla kaya tagan anawa. Ay, maawatan ka pare. Narigat ti makaramutan. Ay, sino ngay nga rin tayo ba? Pinton adaman ng kaapa ni tuyang ka. Ado di tatanod. Tanod, kano nagtatakro damay. Nilang magkwarong tinaturan nga ganawa. Ni kwarog ati ayapam. Kwarog, Apa yan, tay? Hindi na kun maayaban ang papan aganawa kininana tuyang. No day tati umay mo'y baga kanyak. ay na, amukmutkat nga aging gaita. Nasakit pala ang dagiti ado, akaramot di tarupam. Jak to pa yun makaram. Jak matan makarwara mapanagpasada. Isungarod nga umay kaayaban, tamanganan. Manganan nantay. Sana ka mapanaganawa. Wen, sapay kumaa, tasaanan ang makiapa ni Marituyang. Ala, umay ka ngarudan, tamangan tayon. Wanan tay, umaya ka. Ape, ay asaan ka makaigna? Agtugaw ka lang ka day. Ay, apay apagtugawin na. Kaya't kung aron, ti pumanag na. Ay, agsakit ti ulo king ka. Talabas ka alabas ito sa ngwana. Naskan ama panak makiapa. Anya, pakiapaan man niya. At dakat mangkunkontra kanyak at agadaya. Kalpasan na makiapa ka dita bagatan, dita daya, di pakiapaan. Per dyan nakpay ngamain. Inapam sa mga amin ay tuya. Ha? Iso amayak ka man wano saan. Mapanak makiapa. Ay, agsublikan! Tila pakiapapaan. Na, pimana way. Impay-pay sunan, ti mapan makiapa. Kapitan, ada imawag a kabarangayan tayo dita daya. Ada kano dakkel agulo dita. Dakkel agulo. Owen, Kapitan. Ni kano marituyang ti makiapa manen. Ay unay mo daytan ako mari tayo. Makidindin nanog kano ita. Madama ang makidindinan. Wen, Kapitan. Kat iso nga imawag da, takasapulan da kano ti aganawa. Jaket ganawa tagpampanatengak. Ay, jakmat kayat Kapitan. Nariga ti mairamraman. Bay amakiapa dita. Saan ka di ati Kapitan ti rumbang amapan aganawa? Di nakman konsensyaan kagawad. Ay, ingkakat aganawa, Kapitan. Ay jakayat ko na. Ay, kat agibaon ka nga rod iti tanod Ay wala niya. Ay hindi na ikwaro. Naturad ka daya atana. Sakmanan ti baon mo ng kail. Naturad ka nga rod. Jak kaya ti mapan. Uran niya pa'y ti bagbagam. Uray bagak anataraki ka. Uray pa'y. Nasakit ti makaramutan kaya. Saan da mga akin kinaramot? Kasanud ang nga aglablaban. Agdindin nanog kanon dagiti agaapa. Ha? Iso asaanin ang nasakit. Ay, jaklat ta kaya ti mapanaganawa. Ay ada kwartak dito. Kita man numanaw. May isang agasot. Kaya't mau. Sang gasot Mike. Ay nung ay limagasot. Itad ko ka tayong kaaganawa. Mapanak man langan. Ay Basta ang kail. Kukuha kunday tali magasot mau. Anay ka nagsakit ti madanog-danog. Talaga dyan kayatan ti aganawa. Ay, pasensya ka na ako araw. Iawid mo kit din ni Nana Tuyang. Gapukin ko na. Nadanog-danog ak manay. Wine, ihawig kaon. Ibaga masanto na makiap-apa. Tasak lang ti kakaasay. Wine, ibagak tuking kwa na ako araw. Makitam daytoy ba daw? Ha? Gam-gam mo day tatuyan. Ha? Ang diretso daytoy. Dita ang kurkurot-rot arupam no dinak sardangan. Ay, apay, dakas aya. No ibagak lang magking ka, ngay sardang mo, ti makiapa. Kaya kung arod kada kap-apa na. Ay, natuyang kababain nga minang, kanagiti kabarangayan tayo. Ha? Sanak amabain. Kababain, kanagiti barangay opisyal. Nang nangruna ka ni Parinteng. Tapay kumakabain ka? Isunto pa'y ti sarunok nga paang. Ay, sana.
Ay, di ka lang mabayin ka, di kwarog akanayon na masaksaktan. No kasta, mapan ka makiap-apa. Kagin tuturod gayam ama panagan anawa. Ano san na may raman na? Inteng, dandan ni saan meten ang makatakder ni Kwarog. Nairaman ngamin a dinanog-danog dagiti nakaapan ni Marituyang. Ay na, dinansapay mayon nat, dagiti ima na. Ay, Kwarog! Anya tinasakit? Nasakit namin ang Ay, Adto'y tili magasot at tangdan mo anapan naganawa. Kurang pa ito'y talimagasutatangdan kao. Ha! Nayunam, Inteng. Ay, Kaasimot ni Kwarog. dahito'y lang, hindi kakaiso na akwartak. Awan mainayon kun. Ay, ada kwartam di tabanan. Ay, uray siya. Mairamramanan nga agabuno ititangdan ni Kwarog. Apay, tuyan, anya ti berbirokam di ta kusina. Apay, naibusan ti bugoam. Naibusin ino hindi pa'y napalabas alawas ang naibot. Uray asay awan metang. Nabayagay nga awan. Apay adi mo yung bagbaga kanya. Kasan mo nga ibagaking ka? Kit day tala makyap, apati ingkar aramiday. Apay, mapagkagumatan. Mapanak dumawat ka nagiti kaaruba. Ay, no, dapay mang tigking ka Kit inapam mo amin na karuban. Day takay, ti pagrigatan na no apaam amin nakalugaran. Oh, kumusta, Kwarog? Nagpapaimbagak pa ilang kagawad. Isumot lagayam, asaan kan ngagpaspasada? Insardeng ko pa ilaang. Uray ti panagaram kao. Insardeng ko pa ilaang. Ay, wala, narigat no makita di balasang nga armam, day ta nakaramutan aropam. Ken nakapsutak pa ilaang. Kalpasan ti pan nakadanog-danog kao. Un nga rod, agasamot nga mindagit inap-apa ni Marito yang anang danog kan kangay. Liman sa dagi jay a babae. Lima ang nagmamaskulado a babae kagawad. Ay, kasanuntungay no makiapan tumanan ni Marito yang. Pakawanan ti mapanaganawa. Diyak kayatan. Uray manupay ti itangdan ni Uncle ko kanyak. Ay, tangtangdanan na kan nga ganawa. Manungay tintangdan na kan ka. Marituyan, anya ti kunam adawatan. Bugoong ko mamaray. Naibos nga min ti bugoong may. Ay, kasapulam matgayam ti kaarubam. Malagip mo idi inapanak, Mare. Agayam. Idi imay nak intudo-tudo dito'y balay ne. Ay namaray, nabayag day jayon. Malagip mo pa ilaan mo. Anya na bayag. Idilan na palabas a bulan day jay Jak lain subli adagos jay binulod ko aplangganam. Imay nakmeten inap-apa. Padawatan nakmeten ay iti bugoong. Ay awan. Apay ko mga ikan ka kat naglaing kamot a makiapa. Iti sabali a kaarubam ti pagdawatam. Kat sapay ko ma, tadapay mayat amang tedgen ka. At dalakok nga asin dito'y maray, no kasapulam ti asain. Awan mat igatang kumaray. Iso nga umayak laengan dumawat Naa, umay ka dumawat? Kalpasan nga inapam dagiti aggatang diti tersinak, umay ka dumawat? Saan mat asikati inapa? Dagiti mat agatang. Wan, ngam kalpasan mo ida nga inapa. Mabuteng dan nga umay ditoy. Ay, dinaksayan ti gumatang ditoy. No kasta, gumurgura ka kanyak, maray. Ay talaga. Iso asan ka nga ikan iti asain, oray anyat ibagbagam. Kapitan, mabalinti umayag sangay dito'y barangay haul. Ay, umay ka laag sangit? Wan, tapi na ba ilang dagdag iti karuba? Apay ngay? Sandak nga ikan iti bugong kan asain. Ay, urasyak ba't Hasta tirik nak. Nasingpetak mat akaruba, kapitan? Nasingpet ka? Kalpasan nakyap apa ka? Insardeng ko unti makiapa, kapitan. Kaana, ngayon sa ting mau. Idi kalman.
Urayan pa ngamin nga ado ti gumurakan ka, sakbay nga agsardeng ka. Kita, tuwad ka sa pulan. Di da kan ikan dumawat ka. Wan nga raw, Kapitan. Ay nagrega hayam no apaom dagiti karobam. Iso kaya't mo nga agbalin anasaya at dagiti ka arobam ken ka. Agbalin kamot anasaya at kadakwada. Araw, labsan ka pa'y dito'y paradaan nyo, wan. Lumabas ka lang nga na natuyang. Diya kaya tadamagin no sa dino ti papanam. Tamok ang makaungat kan tumanan kanyak. Mapanak makisarita ka dagiti inap-apak iti kalabos. Nasayat no kasta. Narigagayam no kaapam dagiti karubam kan dagiti kalugaram. Iso ang mapanak man makikapya kadakwada. Ay, nanatoyang, baliwam ngamin ti ugayin. Nang runa pa'y ngarod, ket day talaag daw dawat ti ammom kadagita kaaruban. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Empenny. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binowe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Angay, nakapanimid manan ni Auntie Jay Salas. Anya ka diti problema na. Kwarta. Iso day tate problema na. Ikam ngamin iti kwarta na Siya, tupay. Kwarta matlat ti problema. Ha? Ha? Agpapada tayo gayam nga wang kwarta na. Awan ba't kwartam? Awan nga rod ang gail. Iso nga rod ka na ayaw nak dito'y balayaw. Taumayak makipangan. Anya nga tamanan ti sidain tayo aya. Yung kadamagan akin ni Antay. Tay sumot ti paralutaw. Banang dungaw. Ha! Dinakman as-asitgan. Adala ko madamagak Napudot ti ulok, taawan apulos kwarta. Saan ka man aduman na magdita? Dumanamag. Itaakla ko mga agdamag ken ka. Anya aya ti damagam. Anya nga ti sidaan tayo ita. Apay, adain padulin mo a kwarta kanyak. Ha? Awan. Awan mo't gayam. Nagturad ka mo't nga agdamag iti sidaan. Kat awan mo't impaidulin mo a kwarta. Nagungutan. Agdamdamag ak unli. Kasla ka mo't agnger at tigray. Leon kan dinosaur. Tao, anya nga timbagan ni Antay, ang gail. Di mo madlaw nga agpigpigir-girak pailaan. Ha? Ay. Kaya't mo asawain, pinagnervyos na ka ni Antay. Grabe! Naungat talaga ni Auntie ita Awan nga min maitid ko akwarta. Iso anaungat. Aburido ni Maribanang, Maray. Na, apay nga aburidaw, Aburido taon kwartana. nagkunakan ka. Ni Kapitan. Kanayon ka no anak kapanimid iji balayda. Kan manmanong agsaaw. Ay na, Maray, agpada kami kin ni Maribanang. Kasta akmet no aburido nang runa no awan kwarta. Ay, kasta ka mat, Maray. Kano kasta akmat. Ay, agpapada tayo na no kasta. Apay ngay nga rod anaragsak kamot. Ita. Ay, siyempre, dagayam kwarta. Ay, iimbag ka man, Maray. Ay na, napanak imutang igay-ilay. Ay, kat ibagaman mo't nga rod dayta, kani Maribanang, tapno maadaan mo't iti kwarta. Ayun anya. Tapno saan anak ako silap. Sige, Maray,
Mapan ko iya rasaas kan kuana. Maribanang! Maray! Apay! Na, apay nga ingag kuskusilap ka ngagsibsibog ka dagiti malaylay amasitas mau. Ay na, awan nga min kwarta. Di naklatultuladan anak kaisam lata. Ay na maray, uray pilit at ti umisang, jak makaisam. Maray, adda amok a pangalaam iti kwarta. Ha, Sumurot ka kanya. Kat into nagawid ka, adda don kwartam. ah, sige man nga rod maray. Nabayagan kat naawan kwarta. Amon pare, talagang agdindin nungo kamay, kanituyang ka. Imbag man. Kito na. Kano sakbay apumanaw ni tuyang ko ije balay may. I love you pa'y kanya pare. Ay, sakit. Hindi pimanawak ije balay. Permi ako silap ni Banang. Nay, apay ngay. Awan ngamin kwarta na. Agpada kami nga awan kwarta na paray. Ni tuyang ko pare. Mas dawa. Tanagadulat tamit ti kwarta na. Swerte ano kasta? Ang pangalalaan na ngay. Jak damdamagin pare. Basta tinapatag, pagsidsidain naklata, itinaimas. Ay, sa bagay. Nalaing ngamin kahit adumiskarte ni tuyang ka. Ah, Isu alab na lab kulata ni tuyang ka pare. ada ka din ni Antim Dita o nagkwaraw. Nyanggal, mate. Damagan pa ilan. Kita nga minay di kusina yaw. Ay, de. Agas asok matan. Naglutluton ani antay. Ha? Ay, saan ka tangagong ungay? Panagkunakat sa anay. Enteng! Ay, Kwarog! Umay kayaw, tamangan tayo. Nangalimangkay. nagmayat mo ti panangayab na kadata. Iswa mapantanang kay. Tamangan no agbaliw pa ti panunot na. Oh, nalpas kayo na anangan? Ay, siya kantay kat nalpasa ka. Nabsugak unay. Ay, nabsugak mo tin. Ay na, itataylaan na kasi da itinaimas Ay na, inaldawan anaimas ti sidaon tayo. Uy, Enteng. ayos Inaldawak nga rod nga umay dito ibalayo ang makipangan. Ay, wen akwarog. Ngam, iti may sa kondisyon. Ha? Ada kondisyon na. Ay, uwan ko namlatan parang tapno awanan ti ado asaaw. Amok pa imot ano niya dahi ta kondisyon. Ay, alata, ibagamutan nga minta kondisyon mo. Ta, agingatak mampay. Ta, karnitisin datayo ko naman. Ay, anya nga dahi ta kondisyon mo antay. No adda umay mang birok kanyak. Ibagam nga awana. Naglakalahang mo't gayam. Uray asino ti umay mang birok kanyak. Ibagam nga awanak, Unantay, naglaka nga ramidan dahi ta. Kasla 1 + 1 = 2 ako na ta. Na, duwa kayo lang nga kinkin na tawa dita. Iraman dakmat Ayun, Maray, nalipatan tamutan nga dagayam ni Marikwanang ditaw. katirse na nagayam. Itay kayo pa'y akatawa-katawa. Mas daawak apay akatawa kayo akatawa. Ni man kumarik ato yang ti pagdamagam iti dayta marikwanang. Ta makikat-katawa aklaan kan kuwana. Naragsak kamay, Maray. Tandan kwarta may kani Maribanang. Ay imbag man. Mayat at talaga no ada kwarta maray. Naragsak ka. Katwan, Wala, pulaws, asaan kami nga agap-apakin ni Badungkaw, manipod adan kwarta. kastaya. Kano agbinarsak kayo, iti pinggan kan malukong. Ay na, amom itamaray. Nagsasamitin nga I love you ti bagbagami iti tonggal may sa. Sige, marito yan. Ituloy ta ti agkatawa. Ay, wala, Maray! Ay! Di nakiramram
ramraman. Kas kailang uyong. Parang, nianggal mo ngay. Antay, Jerwar, antay. Ay, ayaba mo, tamangan tayon. Wanantay. Ay, kwarog. Awan ka di pa'y tinangbiro kanya. Awan pa'y, mate. Ay, basta jay ibagbagakan ka, ah. No addamang birok kanyak. Anya ti isungbat mo? Awan dito niyan ti kabana. Ay, naglaingan. Sige, ingkaayabanan ni Uncle Mau. Wanantay. Antay. At damot lalaki akasarsarita ni Uncle Kau. Ha? Ay, sos. Isun sa dahitan jimang birok kanyak. Ay, ibagbaganan samot nga daka dito'y balay. Ay, aglimangak akwarog. Ha? Di mo ibagbagakan ni Uncle Mau, tiayan ko. Ay, banat! Ayan mo! Awan yan, tay. Awan! Sa dino tinapanan na. Adamang birbiro kan ko anak ay. Ado na panan na. Ha? Ay, kunak man no aglut-lut ha. Siyak ti aglut-luto ang kail. Kanya nga nga ruti baga. Iti umay mang sing-singir kan ko ha. Ha? Umay da sing-singirin ni antay. Kawan! Napangayam imutang ijay ili. Why? Isumot lagay makanayon na naimas ti sida intayaw. Napanmut gayam imutang ni antibanang. Ay, apay nga ito yan. Tapuro mo ilangan natin dahil ito sidsidaan ay. Awan mo't pulos makita ka karnina. Ay, may ibusan di kwartak. Agin inutan. Ay, sana ka naruam iti puro anatay nga sidaing. Na, agungot ka itan. Di na kun awagan itilab. Apay kung mga awagan kay tilab ngay. Na, idiado ti kwartak. Basta day bagam kanyak adalab na. Apay ngay itatawanan. No awan karne sidaing. Awan tilab lab lab lab. Na, Kapitan, asino jay kinasaritam itay di ta opisinam. Ay, jay man agsing-singir ka ni Badang. Day takot tirigat na no ada utang mo, singiranda kan. Jakmat nga rod abo no sa dino ti paglemlemangan ni Banang. Aglemlemang ni Mari Banang. Tunggal adamang biro kan ko na. Aglemang adagos. Ay sos, sikan ti agbayad no kasta, kapitan. Ay, pangala akon nga iti pagbayad ko iti utang na. Itagayam unag tidakil adram, tinaglemlemangam. Ay, amok ngamin nga adamanon umay mang singir kanyak. Siya, tika si asumong sungbat kadakwada. Ay, ano sama? Si kamot tinakausaran jay kwarta nga inututang ko. Na, siya pa'y ita, di akin bas. Ha! Ay, adamanin agbusbusina ay jarwar. Jay, umay agsingir kan kadayta. Ay, aglimungak manan. Di mo ibagbaga nga daak. Kunak lang nga ruda na jak amaw no sa dino tayan nga antay. Agkarasublimot dagitang agsing-singer. Ay, dakkel nga men, ti inutang ni Anten kadakwada. Tila paglemlemanganan ni antay. Dayta tirigat na no agutang ka nga awan pagbayad mo. Narigat mo't ngaglemlemang latan. Ay, jak amo. Tauray ni Mari Tuyang, kat saan matan nga umay dito'y tersina. May samot siguro ang aglemlemang. Siguro agpadadan ka ni Antimbana. lab. No adamang biro kanyak. Ibagam nga wanak. Lab-lab ka dita. Di nakman awag-awagan ni tilab. Ibagbagak laeng tirumbeng nga aramiti. Ada nagparada nakamotor dita sang wanan iti balay. Ay, sos, aglimungak ba daw? Ay, umay naksingirin day ta. Dito uyak man pa arubayan yung agistambay pare. Hey, maestri sak launay dita balay may. Ha? Apay ngay? Dito uyak ko man. Lemang. Da, ay, uray ni Banang. Lembang ba't alamang? Ada ngamin utang na, ngay lemlemangan na. Ay, agpadadagayam ka ni Banang. Nagtulag da ngamin pare. Ha? Ay, isubat lagayam Idi ado ti kwarta ni tuyag ka. Kasla agat sampagita ti payon na.
Ang ita, tawanan ti kwarta na. Kaslamot tin lana, ti payod na. Ha? Bimang sitan ni Marito yung idiawang kwarta na? Wait baray, iswajak sa kayatin. Ay, dyan eh. Mapandan sabot alaanan ni Marito yang. Ay, wait. Day. Hapay ngayon. Ay, ingka kitaan pa rin. Talaga nga alaan din sa. Ay, napagkam na kisarita iti nakautangan ni Marito yang. Saan da nga alaan ni Marito yang ta bayadan na ti utang na? Ay, ni Marito yang ti alaan da abayad. Ibalod da ah. Ay sos, amang ano kastamot ti aramiden da kanyak. Ano di ka agbayad? Ay, inteng, pangalaak ngay iti pagbayad ko. Dahil tangamin tanalaing ka nga agutang nga awan nam na maam nga ibayad mo. Inteng, di mo ipalubos ang nga alaan dak. Taan niya ti kayat mong aramid. Tulungan nak amang bayad iti utang ko. Ay, iramraman nak nga agbayad iti utang mo. Ay, inteng, ada nakamotorsiklo asim mardahang di tasangwanan ti balay. Ay, dahil tanjag sing-singir iti utang mo. Ikakasarita, ibagam nga awanak, adi mo amaw ti ayan ko. Ay, huston dahil ta panaglamlambang mo. Ikakasarita jag sing-singir. Anya nga ti ibagak. Di bagam nga agbayad ka. Ay, Kasaritam iti nasayaan. Di ka aglimbalambang. Nay, ang karentay. Ang tibanang. Ay, Apay nga adwa kayo umito na nakapanimid dito salas yaw. problemado kami gayam. pampanunutan may. No sa dino ti pangalaan mi iti pagbayad mi iti inutang ko. Isu kita sana nga umututang ta nagrigat ti agbayad. Kasano aya mabayadan ta dayjay utang mo dungaw? Kasano nga ta nga agpaiso? Parigatin nyo lang ti bagbagi yung agpanunaw. Naglaka ti solusyon na day ta parikaw. Amom ti solusyon na? Ay, naglaikan. Ay, ibagam man nga rod, noan niya tinapanunot mo a solusyon, kwarog. Agmula kayo di bangkag yaw, tapno adda apitin nyo pagbayad yaw. Anyat makunam iti singasig ni Kwarab. Mayat, integ. Mayat day taan na panunot ni kwarog. Awan ti maitulong, ti panagpanpanimid ta dito salas. Ay, talaga nga awan, integ. Agsakit lang ti ulo ta. Inta nga rudan, mapantan ijay bangkad, taag trabaho ta. Basta pag tinulungan nyo asulugaran, nalakalaang day ka, kapitan. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Dinawen. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan.